Otwa endeleleni nee shaashi otuleni konima noskedula kachona. Ya, nena ondili ke paalodhi aasimanekwa. E, aalodhi aasimanekwa, e, aalodhi onde mu simaneka shaashi onaakuluntu mo society. Naakuluntu yetu mo society. Mo society shi tuli po aalodhi omuli mpa. Manga se mba aaposi katu wete ko otuli mpa. Therefore onaakuluntu kuse mo society sho osho wete ndemu simaneka. Maala kandi mu hole, kandi mu hole shaashi e, nokandumbo ngaa heya noho ngaa nda geela Kalunga shaashi tachi tshuwa Kalunga a chite maala okwa pa aantu yamwe advantage ya kale ye wete ko yo yene opawa himwe hayi ithanwa ondjongo maala se katuna sha ka eh, that's, that's unfair it will never be fair maala onde mu simaneka shaashi onaakuluntu yetu mo society maala ne aalodhi aasimanekwa omwa disappointinga ndje nayi omwa disappointinga ndje nayi shaashi peshala mu kale hamu longitha eepawa mu kandule po omukundu omwa focus ike kaantu ike esemba yosimpulu aantu ike esemba yowala eh omuntu ne ngaashi ngaye oto longo ndje wu ninge chike eh ngaye kandina influence hacha kandina position hacha kandinike kandichike cha mu society ka mara owa focusing ike kungaye mara opena ike oproblema onene omukundu onene omukundu omunene mo society mara inwali inamwali okukondjitha omukundu ngono ka Siwapo aalodhi asimanekwa rogeni Siwapo please rogeni Siwapo rogeni aakwasiwapo unene aakwasiwapo mbo yaakulupe mbo rogeni aantu yahe komagumbo ya ka kale ta pondwa ko keenyama hwi eh okwa andi lesha miikundaneki omasiku ngano omukulupe gumwe mbela ke ke Kawango hono a pondwa konyama andi pula nee kutya man omukulupe ota ka pondwa konyama ngiini omuntu ena experience okulya onyama eevula omilongo eevula omilongo omuntu tali onyama mara opo ta pondwa konyama paife onyama ndjono oho wina eh ah please man aalodhi asimanekwa rogeni Swapo eh shaashi Swapo hiko problema mo society ya Namibia shaike ndiye mo society yo Namibia to kutha muke Swapo owa solving po eproblema adhishe shaashi Swapo he ta ningi corruption ohe te eta ondjala ohe te eta okwaahena iilonga kukale kuli pombanda eh ohe te eta olweepo lukale luli pombanda shaashi eelusosi tadhi topolwa fairly and squarely rogeni Swapo hmm? mba muna iiluli yene ndee kamwete mpa tamu yi tula yi tumineni kokatungo koSwapo keli po B1 mo poKatutura hospital mo kakalo katungo kiiluli kafa uugumbo mbwiya wuli meeWindhoek mbwiya kaulala mbwi ya shaashi ngenge ngaashi omashala ga pomba waife omuntu ndee kuwete kutya iiluli oho toyi tula peni ihe Swapo ita gandja omavi yi tumineni kokatungo kaSwapo hwi yi ka kale tayi dhenge aantu ya tayi tonditha Swapo ya okuyi tumineni ho eh? Rogeni Swapo man ano omolwashike inaamu hala okuroga Swapo ano hmm? Ho problem aalodhi yamwe nomwa mwa ha keesikola mwa pita nawa nawa shaashi okwali hamu lesha neemausiku shaashi hamu kwatha ka maala sigo paife kamuna iilonga ngee omuna iilonga hayo mwaala hmm? Shaashi Swapo oproblema nayi oshike tamu logo Swapo ne rogeni Swapo man unene aakwaswapo yaakulupe mbo naalogwe yahe komagumbo ya Swapo nahi logwe ike hiye ketoto ya hmm? Mba shike wa mono ohauto honkwasuwapo unene ngeenge tahi keerali ndee to monika ohauto haakwasuwapo mondjila tulwa momandangalati niinima aishe mbi iiwinayi eh? Akuti ngiini ohalela mukweni uuwinayi maala ngaye Swapo inandi mwaalela cho chaanawa Swapo inandi mwaalela cho chaanawa shaashi he naye inaalela ndje uuwanawa ando okwali a halela ndje uuwanawa ngeno Swapo iha ningi corruption Swapo ando okwali a halela ndje uuwanawa ngeno Swapo okwa tota eempito dhiilonga ngame nangame kandina iilonga Eh, Swapo ando okwali a halela ndje uuwanawa ngeno eerisosa dhomoshilongo muno ohadhi topolwa nawa fair and square maala Swapo ina halela ndje uuwanawa ngame nangame inandi mu halela uuwanawa eehauto dhaakwaswapo nadhi kandome naa pondwe keenyama ya naa pondwe keenyama uukulupe mbo woswapo nau pondwe keenyama mbo mba muli popepi nayo sha wa mono okakulupe koswapo ka pondwa konyama kutha ike omupini ndele to ka dhenge olela omupini gwa nanena kekothi pa taka thathala kuka hwi Ngoye oto ipopile to ti, Aye, ngaye omuntu ondi wete kutya okwa pondwa konyama yi na nesipa, itayi vulu okukutha ko nongonyo, sho osho wete nda kutha omupini. Maala elalakano ifudho ipata ike. Ya, rogeni aakwaswapo mbono yahe komatoto mani nokomagumbo hwi ya ka kale taa pondwa keenyama hwi. Eh? We need to work together to fight this common enemy. Hmm? Mba tuli ku activism otuli ku activism. Mba yeli kopolitika oyeli kopolitika. Aalodhi nano otwe mu pumbwa. Eh? Tukondjitheni Swapo mani. Rogeni Swapo. Ya, okwali ngaa okwali ngaa mwa tameka nawa shaashi kwali ngaa ethimbo limwe e, Aakwaswapo mbono kwali taya kandoma niihauto ngawo andi ipopile ne kutya ai aalodhi yaNamibia ya fa taya zi konima yesiga. Mara paife mbela omwa shuna pevi nenge ongiini ano? Steliko koBluetooth steliko steliko eehauto nadhi kondame dho dhaSwapo dho. Ya ndee uukulupe mbo tawu kala tawu pondwa keenyama mbo. Oh nee man omuuli gomagano ndee otaga ga longitha ike maantu ike mba yowala manga oproblema. Ondi shi no kutya oSwapo haalodhi maara aalodhi mba muli molweepo ne omundji mu vulithe aalodhi mbeya yomoSwapo man. Itamu vulu okunyengwa kaantu mbeyaka. Lukeni ano man. Oh please man.